Nyob zoo ib tsoom phooj ywg nyob saum huab saum cua no, muaj ib tug viv ncaus Nkauj Hmoob Xyooj tau xa ib zaj paj huam tuaj kom kuv pab hais tso rau peb ib tsoom phooj ywg tau nrog mloog ua ke. Zaj paj huam no muaj lub npe hais tias Los paub tau koj lig lawm, los peb sib cog mloog ua ke. Tu lub siab los paub koj lig, kuv los ntsib koj twb muaj tus. Ua cas kuv tseem hlub tau koj, yuav cas tso koj mus rau luag. Poob kua muag thaum koj muaj lawm, lub sij hawm uas nyiam nyiam koj, tsis nco txog tias koj muaj tus. Nyiam thiab hlub ces tsis nco qab, tos nco faj ces twb mus deb. Zaum no es yuav ua li cas, yuav rov qab los nws deb dhau, yuav mus los kuj mus tsis tau. Kev hlub dhau los lawm ntev heev, lub siab seev txog koj lawm xwb. Hauv lub hlwb nco koj tas li, txhua nas this los yeej nco rawv, zaum thiab sawv los yeej nco koj. Ntshe zaum no kua muag kawg si, vim thaum i pom koj zoo dhau, thiaj li qaug koj txoj kev hlub. Txiv leej tub tus neeg siab phem, muaj lawm es ua cas tseem dag, kuv vwm tag rau koj lawm thiab. Tu lub siab los ua tsis tau, thiaj muab sau ua zaj lus hais, kom nws pais nrog huab nrog cua, thiaj tsis ua rau kuv mob ntxiv lawm os.